Дала шен элча хӀара дин дӀакхайкхочарна мел кӀезиг накъостий хилла цуьнан, мел дукха мостагӀий хилла цуьнан оцу заман чохь. АллахӀ Дала шен элча Ӏамош ву шена тӀе бохбелла. Шена тӀе бохбелла Ӏамош ву АллахӀ Дала элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела иза элчанега далахь а, хӀара аяташ вайга кхочуш ду, вай тидаме эца дезаш, вай хьаэца дезаш, вай хӀокхунца нисдала дезаш ду. Цундела Дала вайга хӀун боху? Шена белла-кх боху, массо а хууш ву ша, массо а хезаш ву ша, ша дерриг а шега ду боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела вай кхера хӀума а дац. Вай гӀайгӀане хила хӀума а дац. Сийлахьчу АллахӀ Дала вайн дика бохбина шуна, хӀокху дуьнен чохь цхьа нах бу, шаьш хьаьнга деха деза а ца хууш, шайн хало тӀе а хӀоттаеллачу хенахь. Шаьш хьаьнга доьрзур ду ца хууш, шайн хӀун хир ду ца хууш, церан дукха, бусалба вежарий, вайн къа дац и. Вайна вай кхоьллина Дела вуй хаьа. Вайна дехчарна вайн жоп луш, вайн рицкъ латтош, вай кхоьллина АллахӀ Дела вуй хууш долу вай, вай ирсе нах ду вай. Цундела вай гӀайгӀане хила мегар дац. ХӀуъа тӀехӀотталахь собаре волуш, АллахӀ Далла бохбиллина волуш, вуха ца вухуш хила везаш. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала шена тӀебиллина хила болуш болу бохам цо буьззина кхочуш бира цо. Ша кӀезиг, шен накъостий кӀезиг бара, шен эскар дацара, шега дуьненан даьхни дацара аьлла, оцу хӀуманах вуха а ца воьхна иза, я жимма охьа а ца таьӀна иза оцу мушрикинаш хьалха. Я цхьана а агӀор царна хьалха кхера а ца велла иза, Дала шена тӀебиллина хила болуш болу бохам буьззина кхочуш бина вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Даиманна а оцу АллахӀ Далла тӀе бохбиллина нах хилла вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бахьанаш лелош хилла цо, Далла тӀе бохбуьллуш хилла цо. Вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакр Сиддикъца, берриге асхьабашца хьалха Мединате дӀа а бахийтина, тӀаьххьара вайн Элча Абу Бакр Сиддикъца Мединате хӀижрат дан араваьллачу хенахь, шаьш оцу новкъа дӀа ма вахханехь, мушрикин шайна тӀаьхьа богӀур буй, шаьш лоцур вуй хууша, хӀокхаьчна цкъа оцу агӀор дӀаваха везаш волу нисса вукху агӀор дӀа а вахана, цхьана хьехана чу дӀалечкъина и шиъ. Шиъ-кхоъ буьйса яьккхина цаьршимма цу чохь, лоькхуш, кӀадбалийта, бац уьш, я уьш дӀабахана уьш аьлла, уьш паргӀат бовлийна, цаьрга дог диллийтархьама, эццахь Ӏийна и шиъ. Хьажал, бахьана дуй иза? Делан Элчано бахьана лелийна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ас Далла тӀе бохам биллина, со дӀавоьду аьлла, дӀа ца вахана иза. Бахьанаш лело дезаш ду. ДӀа а вахана, цигахь жима хан яьккхина, ша лоькхуш, леха а лехийтина, уьш кӀадбалийтина, цаьрга дог дилийтина, цул тӀаьхьа дехьа агӀорхула, тӀаккха а шайн болчу некъахула ца вуьжу, дехьахула дӀавахана и шиъ. Цундела бахьанаш лело деза, тӀаккха Далла тӀе бохам биллина хила веза. И шиъ оцу хьехана чохь волчу хенахь, и мачийн когийн лараш хӀума, и уьш чӀогӀа хилла оцу замангахь, жимма а оцу мачийн лар, я эмкалан лар, иза массахь тӀехь, и латта охьатаьӀийна хилла ду, и песок мел охьатаьӀийна хилла ю. Иза тӀехула вахана хилла волуш волчун вес тӀехь хаьаш, оццул чӀогӀа хилла цаьргахь Ӏилма. ТӀаккха оцу ларах баьхкина уьш юха тӀаккха, уьш оцу агӀор дӀабахана аьлла. Юха баьхкинчу хенахь вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза, важа Абу Бакр Сиддикъ, и шиъ дӀалечкъина оцу хьехана чохь а волуш, иштта жимма охьа ма таьӀӀинехь, кӀелахь гур а волуш, оцу хьолехь волчу хенахь Абу Бакр Сиддикъан гӀайгӀане хилла, бӀаьрзавелла, воьхна хьаьвзинчу хенахь, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакр Сиддикъ, вай шиъ бен вац моьттуш ву хьо? Вайшимца АллахӀ Дела вай, хьо гӀайгӀане ма хила аьлла хилла цо. Цундела, бусалба вежарий, уьш охьа а ца таьӀна, хӀан-хӀа, бац уьш аьлла, уьш дӀа а бахана, и шиъ кӀелхьарваьлла, и шиъ Мединате дӀа а вахана, АллахӀ Дала и мушрикинаш эша а бина, АллахӀ Дала хӀара ислам тола а дина, хӀокху Нохчийчу кхаччалц хӀара ислам АллахӀ Дала даьржа а дина кху дуьнен чу. Цундела АллахӀ Далла тӀе бохам билла безаш бу, мел хьо воьхна, вуха тарлуш хилла долу хьоле тӀехӀоттавалар, Дела ма вицвойла ахь, АллахӀ Далла тӀе бохам биллина хуьлийла. Цундела вайн Элчан сийлахь волчу АллахӀ Дала вайн Элчанна цуьнан тиллина хилла йолуш йолу цӀерашах цхьа цӀе ю-кх, Ал-Мутаваккил ву иза аьлла. Ал-Мутаваккил бохург хӀун ду? Шена тӀе бохам буьллуш верг ву иза аьлла, Дала цӀе тиллина-кх цунна. ХӀунда аьлча даимана а шена тӀе бохам биллина хилла дела, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьастош, цуьнан тиллина, АллахӀ Дала тиллина цӀе ю цуьнан иза Мутаваккил аьлла.